Happy 53 years of marital bliss to a living legend, Pete Edochie, and our beautiful mommy, Chief Barrister Mrs. Josephine Edochie. May God Almighty continue to bless your lives with good health and everlasting. Amen. I love you, mommy and daddy. Hey, hey. Wahala don burst again for inside social media. Day don break. Everywhere don stew. Hey, hey. Gbas gbos everywhere for inside Instagram. My correct people. Una know say when something like this dey happen, stray bullet go go meet innocent person wey be say e just stay im own jejely. Now, stray bullet don finally go meet Regina Daniels where e sit down. Agama. Regina Daniels wey be say e no know anything, dem don finally drag am legelege for inside social media. No be only that one o, the Umuadas, they don decided to face Judy Austin. The kind message wey be say dem dey drop for Judy Austin, guys, you never wish to see that kind message. At this point now, I don dey feel for Judy Austin. Like, seriously, I don dey feel for am. I know say e no suppose to go close to Yul Edochie, when you know say Yul Edochie marriage don last for good 17 years, and they even plan life, set to do things together. I blame her for that very first time, but this time, this gbas gbos don too much for am. At least na human being, blood dey flow in her. Before I go drop the gbas gbos for the ending part, where they take drag Judy Austin legelege, where they take drag Regina Daniels legelege, and where they even take talk say Umuada say they dey come for Judy Austin. Hey! Make I first throw away salute, give my gallant followers and supporters for this page, Aproko Gist. Welcome to Aproko Gist, my correct people. I greet all of una according to una time. To those people wey be say don dey support this platform dey come, I no fit take una love for granted. Thank you very much for your massive support. I love you all and may God bless you in Jesus' name. Amen. And if you never subscribe to our YouTube channel and follow our page, Aproko Gist TV, abeg make you do so. Also, dey share our video free free to drop your opinion for the comment section, because for this corner so, na matter wey be say dey trend for internet, na we dey carry dey come here o. We no dey go their house go dey carry am, and we dey talk am as e be. We no dey add Maggi, we no dey remove salt. Everything dey dey mede mede. Hey! Una know say yesterday, Yul Edochie post for e verified Facebook page. E congratulate e father for the anniversary, but e no post am for Instagram. So this morning, Yul Edochie come go post am for e Instagram page. E post am, e never even reach correct 30 minutes. Na his second wife, Judy Austin, come still go post her own. Hey, hey. Na they come begin dey attack the Owiere for the comment section. The comment wey just cause all this gbas gbos so, wey Regina Daniels own take enter, is this one say, whether you like it or not, they are her mother and father-in-law, because you has paid a bride price. Inukwa. And she has given birth to a son for that matter. Imagine o. So I will advise you all to kuku rest, because this marriage go flourish. See as una insult Regina and Rosie during their time, but their marriage are still flourishing well. No kuku waste your strength, or because you no dey their house and you don't know what is going on in the online in-laws. Hey, hey. Na the other one give am again, say, don't you compare Regina Daniels and Rosa. They all did the right thing in the right way. None of them got pregnant out of wedlock. Regina got married with full respect, and her husband has bluntly stated he was polygamous in marriage. Okay, Regina wasn't having an affair with a married man for 6 years like your Juju Austin did. Rosa got married after Tonto Dikeh was legally divorced. So don't try to compare the story. Don't try at all. Judy Austin must go back to where she is coming from. Hey, hey. The other one say she just dey form say all this thing no dey touch her. Judy Austin, how you dey feel sef when people no dey even regard you well? How you feel when you scatter wetin dey go well? Last last, you go tire, na only you go beg to leave. My correct people, I say the gbas gbos for inside social media, e no easy at all. To me, I don first talk am, I go advise Judy Austin to be very calm at this very moment. And for those people wey be say dey compare Regina marriage with Yul Edochie. Oh, no, now, don't do that. No, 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 no. Regina Daniel own is different, 100% different from this one. Judy Austin know say Yul Edochie and May Edochie don dey together for long. And they know say they don even build an empire together. She still force herself inside the marriage. Let's always say the truth. Make we no dey ever dey support evil. I know say wetin don happen, don happen. Yul don pay her bride price, but make she dey calm for now. Make she dey calm for now. Make she just hold her peace. E no mean say everything na you go dey post, dey come dey call am mother-in-law. All right, my correct people, let me know your thoughts at the comment section. Share our videos, follow our page. I go see una again for my next one. Subscribe to our YouTube channel, Aproko Gist TV. Bye for now.